Цундела оцу АллахӀ Делах кхерар, оцу АллахӀ Деле тобанаш дар, хьайгара дийлина хила долуш долу къинош АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилар, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Цундела шегара схьа даьллехь, Дала, Делан Элчано бохуш долчун ша дуьхьало йинчо хӀун дан деза? Иштта вай а хӀун дан деза аьлча, АллахӀ Деле даимана тобанаш деш гечдар деха деза, хӀунда аьлча къинош вайгара дийларх, вай декхар хӀун ду, вайгара къинош ма девллинехь, сихха АллахӀ Деле тоба а дина, Делан дин тӀедерзар, Далла хьалха хьестадалар. ХӀунда аьлча къа даза вай дуьсур доцун дела. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху вайга? Ваша къинош ма девллинехь, ша, иблиса, шен къинхетамах гена ма даьккхина аса Дала. Амма вай АллахӀ Дала мел къинош летийча а, вай мегар ледарлонаш йийча а, АллахӀ Дала вай шен къинхетамах гена ца даьхна. Муххале а АллахӀ Дала боху вайга.